Ripoti ya National Health Institute mu Uganda yakozwe mu mwaka w'2020 nayo yereka ngo abakazi 9 harigana mu ihanga nibija kwekebeza kansa yashyikira harevo ya kashatu ne yakana nk'uko Mushaho Catherine Twakire umushawakazi wa kansa ahirwa rero kuri ryambarara rukushoborora emisi y'amabere zishimye kubanerega umukazi yatakonse na yaba ayatine so koko rero emisejo yarega kwenanandiza kugira ngo umishe tucebere turebe niki ekituma emisejo yarega ahari aba bari kunyiga amabere hakaragamo rwizi kandi ubu batarukonsya bashabwaho kuza kureba bashaho ushime kubanyoja ahirwabo tucebere turebe niki ekituma amabera kugahita amamizi ekindi nwareba wayekebero kashanga umuntu kubuzimba umibere yawe na nawe n'umuntu cyakwaho obobo turgunyobo nibasa kuba mwingana kakakache kandi kingana kishasha kandi kakakaru kandi kingana kibara so nakowa narongo ubuzimba wabureba naro turgunyobo ushobora kunoja tukashera tukareba turgunyobo nibasa kureta kansa nano turgunyobo basa kureta ukamanya utango ine kansa y'amabere utakagire kureba umushaho ukuntu kwe nabuje umushaho Twakire kandi yagaruka mwati oine nyira ejo yo kujwara namwe neberwamo nubasa kwimisiye mukono yawe ibiyumbi ko kuba norebera uwo muntu ureba amabere gawe gagagendera umuntu gagagendera umuntu umwe chanchoreka haru akazimba akota kafiro uwo umuntu so ngenda oyi checking ye reko kweza kumsimu kono wabamara kugareba umukono gumono gumogo usizani umwe utandike kwechera no tandikira umuchakwawa uyedoro libere uhindura nyontyo wabano chumanya kansa y'amabere ne basa kwata abashija ego abashija nabo bari harutezyo twina abana bato abutshangira kansa y'amabere abarya abatandika kukura abariko mushoboye kuwa kuchebezo kashango ine kokoro y'amabere utatina tugomuheru gwawe watobuwire gucirikare mutubujanjaba kandi tweza kubujanjaba ubaje uterera ugaruka uba umuntu ukondijo kuwabire kubanza utakabure ukuchebeze kokoro y'amabere ahirwa rero hangwe ryambarara ni buri wa kashatu kandi abantu bari hagati ya 5 n'10 nibashanga bine kansa y'amabere Adawe Fayureka TV West.